Ripengrang, rimchaksoa sakantikon antamnam. Anga da·salde ge·sa video na·simangna tariatna am·enga ripengrang. Da·sal anga ia farm gate-o re·baaha, Lalmatiao. Indioba ambunok knalo chingni Bangladesh-o wangala ong·gen. Da·al wangalana skang na·simangna anga ia video-ko tariatna skengamo, wangalani preparation-rangko ra·emina. Da·ororode ia mat kalimo, mat kali ambunode ia mat bhorpur ong·gen. Indioba da·salni wangalana skangni day-ko na·simang niangpabamo badaka. Indioba anga bebera ia video-ko bon·a bon·jana kingking na·song nia. Stall-na tarienga ripengrang. Ino stall ong·gen. Sa, gni, gittam, bri, bonga, dok, sni, chet, sku. Dokan ong·gen. Ino 14 shop ripengrang, ino da·oro da·ode taria matchotkujanga. Indioba ambuno bhorpur donggen. Na·simangna ambunoni video anga chingni wangalako skang chinga ia wangala playground-o ripengrang. Chingni baistirangba donga. Tururu tu tururu ama rambikoi. Complete ong·kujanga, ambunode na·simang ia gate-ko complete ong·ako nikna man·gen. Skang chinga ia wangala playground-o ripengrang. Chingni baistirangba donga. Tururu tu tururu ama rambikoi. Ripengrang, wangalana skang chinga da·o ino practice ka·enga. Knalo wangala ong·gen, na·simang sakantikon mol·molna ska ambuno sakantian mikkango mask ganemina, nang·ni ua World Health Organization-ni aganarangko manimina, sakantian wangalacha re·babomo, da·o ia chingni practice miting somoio, chinga na·simangna da·o ia live-o on·tisa mesokatna skachim, uni gimin na·simangni sambao chinga da·sal live-o re·bamo ripengrang niangpabo. তোর ঘড়িটা আনাস নাই? একটু গান শুনতাম তোর ঘড়িটা। গান শোনার জন্য।